الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб суналъул ахир букӀиги халабун, миладияб ГӀиса гӀалайгьиссалам гьавураб тарих халабун, нижер жакъа къас лъуралдасан ккола нилъеца нужее ва гьединанго прямой эфиралда балагьаразе, гӀенеккаразе Новый годалъул бицизе. Киназго бицулеб Новый год нилъецаги бицичӀого бейилищ, гурищха? Нилъги гъолгун гӀахьаллъизе кколелъидал, нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жуялъул авалги ахирги. Авал лъаларев чиясда ахирги лъаларо. Авал гвангъичӀев чиясул ахирги гвангъуларо. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда гьеб рехсулеб бугелда релълъун. ТӀуцебесеб нилъеда лъазе ккола Аллагьас ракьалде анбиял, русулал гьуркьур ккун битӀараб дин букӀи. Адам гӀалайгьиссаламасдасан байбихьун, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъер аварагасде щвезегӀан, ва жал-жалаз гьез гьабураб васият букӀиги гьеб дин жодоца кквеялдалъун ва гьеб диналда нахъ жал рилълъиналдалъун. Гьеб диналъ кидаго ахӀана инсаният ракълиде, вацлъиялде, питнаялдаса рикӀкӀалъиялде, цоцалъ цинги рекъун гӀадамал хӀалтӀиялъе. Аллагьас Къуръаналдаги рехсулеб бу жинца нуж къабилаби, мацӀал, батӀа-батӀиял гьарунила ракьалда нужер цоцадехун лъай-хъвай букӀинейин абун. Ва Аллагьас сурату Али ГӀимраналъул 19-абилеб аяталда рехсулебги ккола: «Инна дина гӀиндаллагьил ислам». ХӀакълъунгуйила Аллагьасе лагълъи гьабулеб жо, Аллагьасда аскӀоб гьеб бугебгуйила ислам. Гьеб ислам щибин абунани, сурату Шураялъул 13-абилеб аяталдаги рехсулеб ккола: «ШарагӀа лакум минад-дини», Аллагьас нужее шаргӀлъун лъунила, ле гӀадамал, диналдасан, «ма васса бигьи НухӀан», НухӀ гӀалайгьиссаламасде васият гьабураб жо жинца гӀамал гьабиялдалъунги, ва гьединанго жинца халкъалде щвезабиялдалъунги, «валлази авхӀайна илайка», гьединанго дуде рещтӀарабгийила, «ва ма вассайна бигьи Ибрагьима ва Муса ва ГӀиса», гьединанго цогидал русулазухъе рещтӀарабги гьеб дин гьеб бугила, жинца васият гьабураблъун, жодоца гӀамал гьабиялдалъунги, цогидазухъе щвезабиялдалъунги, «ан акъиму дина ва ла татафарракъу фигь», нужеца гьеб дин чӀезабейин абун, нуж гьеб диналъулъ рикь-рикьугейин абун. Дин, хӀакъикъаталда, гӀакъида халабун, кинабниги анбиял, русулал рачӀараб цо жо бу. Киназго абуна Аллагь цо вугин, киназго анбиял, русулал ритӀухъ гьаруна жодода церехун рукӀарал, Муса гӀалайгьиссаламас батӀалъи гьечӀо, ГӀиса гӀалайгьиссаламас батӀалъи гьечӀо, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, батӀалъи гьечӀо. Гьелъ нилъер аварагасухъе рещтӀараб Къуръаналда, Суратул Бакъараялъул 285-абилеб аяталда рехсулебги ккола: «Ла нуфаррикъу байна ахӀадин мин русулигьи», ай, нижеца батӀалъи гьабуларила Аллагьасул рахъалдасан рачӀарал анбиял, русулазда гьоркьоб киназдаго иман лъезе тӀадаб бугин абун. исламияб диналъ МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ритӀухъги гьавун, ГӀиса гӀалайгьиссалам ритӀухъ гьавичӀунани, гьев чиясул дин рикӀкӀуларо, бусурбанавлъун гьев рикӀкӀуларо. Муса гӀалайгьиссалам ритӀухъ гьавичӀунани, авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ритӀухъ гьавуниги гьеб дин гьев чиясул рикӀкӀуларо, бусурбанавлъунги кколаро. Гьелъ исламияб диналда вугев чияс анбиял-русулазул карикатураби гьаруларо, яги дол гӀудурегӀан гьарулеб жо абуларо, я гьабизе ихтияр кьоларо, ще досда лъала жив диналдаса вахъулевлъи. Гьелъ кинаниги анбиял-русулал Аллагьас ракьалде ритӀарал ккола щиб гьабизе, бецӀлъиялдаса халкъ нуралде бачизе, напсалъул лагълъудаса рухӀалъул эркенлъи Аллагьас гъозие кьезе, рухӀ ккола тӀасияб гӀаламалдасан инсанасулъе рещтӀараб жо. Аллагьас инсан гьавун хадув хӀарччудасанги, лъедасанги, гьаваялдасанги, цӀаялдасанги гьев инсанасулъе рухӀ лъугьараб заманаялъ, гьеб рухӀ лъугьана инсанияталъул, ай махлукъаталъул ракьалъул, гьаб гӀудусеб дуниял гӀаламалъул жиндилъ сифатал лъугьараблъун. Жибго рухӀ, гьеб ккола бацӀцӀадаб жо, тӀасияб гӀаламалдасан жиб бачӀараб букӀиналъ, амма рещтӀараб бакӀ бацӀцӀадаб гьечӀеб букӀиналъ, нилъеде тӀад гьабуна нилъ рукӀине нилъеца напс бацӀцӀад гьабулеллъун. Напс бацӀцӀад гьаби ккола нилъеца рухӀ бацӀцӀад гьаби, гьаб гъуркьияб гӀаламалъул сифатаздасан, квешал тӀабигӀатаздасан. Гьелъ анбиял-русулал Аллагьас гьелъие ритӀана. Гьелъ гьаб гӀаламалъул, гьаб дуниялалъул, гӀудусеб гӀаламалъул тӀабигӀатал инсанасулъ ругеб заманаялъ, инсан лъугьула жив эркенав абун дагӀба балев вугониги, напсалъул лагълъуда вугев чи, гӀаракъиялъул лагълъуда, анашаялъул лагълъуда, таблеткабазул лагълъуда, цинги тӀадагьаб хьвадиялъул лагълъуда, гъибат-бугьтаналъул лагълъуда гьев инсан вуго, вихьизе жив свободный, эркенав абун вугониги, эркенлъиялъул махӀ жинда чӀвачӀев инсан. Нуеца халабе, чан гӀулухъанчи гьечӀев, кидадай жив гӀеладайин абун хьихьарал эбел-инсул миллатги гьабичӀого херлъараб махалъ, дуниял рагӀалде улев балъго милицабаздаса вахчун, дуба кибилиго рухьуб чи кантӀулареб бакӀалда букъараб, гъосха цинги гӀезабураб анаша лъалъазе гӀемерал руго гьединал гури вугеб. Нуеца халабе, гьев чи узденав чийищ кколев, гьев чи лагъищ кколев гьев чи. Гьелъ исламияб дин, гьеб ккола кинаниги анбиял-русулазухъе жиб Аллагьас рещтӀараб. Гьеб дин ккола, «Инна дина гӀиндаллагьил ислам», Аллагьас абухъе, инсан жив напсалъ лагълъун ккеялдаса эркен гьавизе жив рещтӀараб дин. Гьелцинги анбиял-русулал нилъеда рихьула киналго цо Халикъ БетӀергьанас ритӀарал илчизаби рукӀи. Ва гьел киналго кколевлъи битӀараб диналда жал ругел. Къуръаналъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб букӀиги киназдего иман лъе. Къуръаналде жанире балагьидал, Сурату Марьям абун сура батула, Сурату НухӀ абун сура батула, Сурату Ибрагьим абун сура батула, Сурату Юсуф абун сура батула, Сурату Али ГӀимран абун, ГӀимранил агьлу абун сура батула. Гьелъ нилъеда малъулеб бу анбияал-русулал киналго вацал рукӀи цо Халикъ БетӀергьанасдасан жал рачӀарал. Велъе мисал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив ТӀаифалъул къуялъ ТӀаифалде жив индал, Дубехун жиндир дагьа-макъаб гӀагарлъи букӀун, доз ислам бусун бищун захӀматамаха жиндие кумек гьабиларудайин абун, ТӀаифалъул гӀадамаз досде гамачӀ базе лъималги руччабиги тӀамуна, гӀакълу гьечӀещинал чи. Гъосда цадахъ гьеб сапаралъ Зайд бин ХӀарисаги вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, балеб гамачӀ нахъ чӀвалев. Цинги гъол кӀанцӀула Ибнай РабигӀат абун, РабигӀатил кӀиявго вас, гьев ккула ГӀутбатги, гьединанго Шайбаги, жодода абулел рукӀарал, гъозул ахикьа кӀанцӀула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъозул ахикьа кӀанцӀараб заманаялъ Аллагьас гъозул рекӀелъе рахӀму рехун, гъоз жодор лагъ ГӀаддас абун гъов витӀулев ву, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, цӀибилги бусун, цо тӀасиниб жанибги лъун. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, цинги гъос гьабураб кӀалъай бу. Аварагас гъосда цӀехедал, мун кисайин абун, щиб бакӀалдасайин абун. Гъос абула, живила мин агьли Нинаваялдаса вугин абун. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосдехун, гьеб бугилаха лъикӀав чиясул бакӀ Юнус бни Матта абун. Цинги гъос абула ГӀаддасица гъосдехун, дуда щивила гьев лъалев, кинила гьев лъалев абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Залика ахи», гьев дир вац вугила, «кана набиян ва ана набиюн». Цинги гьевгиха, живги Аллагьасул рахъалдасан вугев авараг вугила, гьев жиндир вац вугин абун. Цинги гъов ГӀаддас лъугьула, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бетӀералда убачабизе. Ибну Гьишамица сияралда бицунхъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кверда убачабизе ва гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀатӀида убачабиз. Гьел анбия-русулал, ГӀиса гӀалайгьиссалам батӀалъи гьечӀо, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам батӀалъи гьечӀо, гьел руго цо диналдалъун рачӀарал. Гьелъ нилъер гьабулеб жо букӀине ккола киназулго гӀакълуялда данде ккараб, диналда данде ккараб, фитна-фасалъи жиндилъ гьечӀеб, инсанияталъе зарал гьечӀеб, бецӀлъиялдаса гӀадамал нуралде рахъулеб. Гьелъе гурищ ГӀиса гӀалайгьиссалам витӀун вукӀарав? Гьелъе гурищ МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам витӀун вукӀарав? Гьелъ нилъ руххи ГӀиса гӀалайгьиссалам гьавиялдалъун цогидасаги цӀикӀкӀун руххизе кколеб жо. Гьеб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца гьижра гьабидал Мадинаялде, Мадинаялъул агьлу ГӀашура къуялъ кӀал ккун ратана, 10-абилеб МухӀаррамалъул. Гьаб кин кколеб кӀал абидал, гъоз абуна, гьеб къо бугила Аллагьас Муса гӀалайгьиссалам ФиргӀавнидаса хвасар гьавураб къо. Аварагас щибила абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «НахӀну ахӀакъу би Муса мингьум», нилъ мустахӀикъал ругила Муса гӀалайгьиссалам кӀуду гьавизе гъоздасан. Гурищха бугеб? Амма кӀуду гьави жиб букӀине ккола нахъеги абулеб, фитнаялде, фасалъиялде, дагӀба-рагӀиялде, цинги общество хвеялде, гьеце цугиде тӀубитӀулареб куцалъ, дол анбиял-русулал жал гьарураб къу нилъеца кӀуду гьабулеб, дол разияб куцалъ. Гурищха? Гьеб букӀине ккеларищха? Дир день рождения нуеца гьабулеб бугунани, мисалха, дун разияб куцалъ гьабизе ккеларищ нуеца гъоб? Дие бокьуларебщинаб жоги гьабун, дир день рождения гьаби букӀули, гӀакълуялъ гьеб жо къабул гьабули, нуеца халабех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ, магъриб бакъ тӀерхьурахъалда, машрикъ бакъ баккурахъалда, нилъеца хал гьабидал, лъугьулебщинаб жуялъул, хасго цӀияб сон тӀаде бачӀулеб заманаялъ, нилъ балайзе ккола гьеб нилъеца гьабулеб гӀамалалъ ГӀиса гӀалайгьиссалам рази гьавизе вукӀанищин абун. ГӀиса гӀалайгьиссалам кӀуду гьави гӀарабаз абула, гӀалал гӀайни ва раъс абула гъос. Гурищха? ГӀалал гӀайни ва раъс, ай бетӀералда тӀад лъулила мун, беразда тӀад гьедагӀан кӀудо гьавулин абун. ГӀиса гӀалайгьиссалам кӀудо гьави киназдаго тӀад абу. Гьединанго Аллагьасде инсан гӀагар гьавулевщинаб жоги нилъеца къабул гьабула. Амма нилъеда лъазе ккола, жакъа къуялъ гӀемерисеб халкъалъухъ гӀарац цӀикӀкӀунин абун, халкъалъухъ цинги ресал щунин абун, нилъеца гьабулеб жо бугищ, дол жододаса разиялъун гьечӀищинаб? Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола сун араб заманаялъ, цӀияб сун бачӀулеб заманаялъ, инсан жив хвалде гӀагарлъулев вукӀиги. Щайин абунани, хӀинчӀ гӀадин улеб жо батана нижеда гьитӀинлъи. ХӀинчӀ гӀадин улеб жо батана гӀулухъанлъи. Нижедаго лъачӀого щун ратана 50-лъе. Нижедаго лъачӀого щун ратизе ру 60-лъе. Аллагьас хъван батанани, цинги батӀа-батӀиял унтаби байбихьула 40-лъа кӀвараб загьирлъизе, сахар абун, цинги гьеце цугидаб давление абун, жакъа халкъалда гьуркьур ругел унтаби инсанасда лъазе ккола 60 гурони сун жиндие гьечӀеблъи, 50 гурони, гьаб къарнуялъул лъималаз гьелдаса тӀадехун байщака бугеб, жал супермаркетасан бурёнкаги гьекъун, хьихьун гӀун бачӀунеб бугеб соскаги цӀункӀизе кьун, цинги гъозда лъазе ккола жал кире щун ругелан. Цо чи Москва-Бакуялъул поездалда рекӀун ине вугони Москваялде, Бакуялдасан. Цинги гъосдаги лъалеб бугунани доб нухалъул расстояние чан километр ратараб. Досдаги бичӀчӀун бугунани жив цо бащдаб сагӀаталасан гӀодове рещтӀизе кколевлъи, дов чи жив лъугьуларо ихтилат кепалъулъе, дов чи жив лъугьуларо гьага-гьагал жал гьаризе, дос байбихьула кинабго жиндир къайи бакӀарун сумкада жаниб лъезе, нагагьлъун тухлъун багьа тӀадегӀанаб сагӀат бугониги, гӀарац жаниб бугеб сумка, кошелёк бугониги, поездалда тӀад хутӀичӀо букӀизе. Гурищха? ХутӀичӀого букӀизе. Гьелъ инсанасда лъазе ккеларищ жиндир улеб гӀумру? Гьебу жакъа къуялъ гӀадамазе кӀвар гьечӀеб жо. Инсан гӀудизе ккеларищ? Досда лъазе ккеларищ лъагӀалил ахиралда пикру-хӀисаб гьабизе, гьаб суналъ жиндихъан чан мунагь ккараб, гьаб суналъ жинца чан бусурбанчиясулха ракӀ беккизабураб, гьаб суналъ жинца чан хӀарамаб жо жиндихъан ккараб, гьаб суналъ жиндица чан хӀарамаб жо гьабураб, даран-базар букӀа, букьараб цогидалъулъ букӀа, цинги лъагӀалил ахир бугониги, я Раб, я БетӀалла, ана гӀабдук, дун дур лагъ вуго, БетӀалла, ирхӀамни, мун дида гурхӀа, Аллагь, гьаб ахир заман буго, Аллагь, дица кӀвахъе хӀаракат бахъулеб буго, Аллагь, кӀулеб гьечӀо, Аллагь, абун, гъов чияс хӀаракат бахъизе ккеларищ? Ккеларищ хӀаракат бахъиз? Гьеб жакъа къуялъ халкъалъул гьечӀеб жо. Мункаратазулъ ине рукӀи, гъолдалъун жал чӀухӀизе лъугьулел рукӀи, жиги-жуги гъоб чӀухӀи кӀудо гьабизе лъугьулеб букӀи, гъол мункаратал интернеталда киса-кирего тӀиритӀизарулел рукӀи, гъов чи кидаго Аллагьас гьидаят гьавулар. Нижедаго рагӀараб ккола, Дамаскалъул, Сириялъул, цинги дова вугев гӀалимчияс гьабураб цо вагӀзаялда бицулеб хабар. Живила цӀалулев вугев заманиялъ мутагӀалимлъун, къасе жив Дамаск къутӀун вачӀине вукӀанила. Жодода дандчӀванила, жив 14 сон барав, 13 сон барагӀансев чи жив вугев заманиялъ, жодода дандчӀванила цо мехтарав чи, жал хӀинкъанила гъосдас. Гъос абунила, чӀайила мун, цинги я АхӀмад абун. АхӀмад буго гьав бицулесул цӀарх. ЧӀайин абунила гъос. ЧӀанила жал. Гъос абунила цинги, я АхӀмад, абуна гъоз жиндаха, ав гьитӀинав чи хадав, кӀудияв чи, мехтарав чи. Дуца дугӀа гьабейин жиндие, Аллагь жив гьаб квешаб гӀамалалдаса вуссагийин абун. Жинца абунила, я гӀам, я имгӀал, гӀарабаз абулеб къагӀида уважение гьабун, дуца щейин гьаруларев нижеца амин бачилан, гъос абунила зубалаздеги балагьун щейин гьаруларев абидал жинца, гъос абунила жив нечолин Аллагьасукьа. Жиндир гьаб чорокаб кӀалалъ жинца Аллагьасул цӀар бахъизе. Нуца дугӀа гьабейин жиндие абун. Гъовила жодоца гъоб сурдуя цадахъ вачанила, цинги гъос тавбуги абунила, гъов чурдезеги чурданила, гъодин анкьан заман банила гъос жалгун цадахъ. Рузман сурду букӀанила. Рузман сурдуялъ цинги жал къасе рикьанила жал-жала рукъуре рузманалда данделъизе. Рузманалда жинда гъов вихьичӀила. Жинца гъосул чӀужуялъухъе ахӀидал, гъолъ абунила, рузман къуялъ радал черхги чурун, какиги чурун, кӀиго ракагӀат какилги бан Аллагьасда гьаранила гъос, БетӀалла, дуца жив гьаб квешаб гӀамалалде нахъвуссизавичӀого вукӀине, берцинго иманалда рухӀги бусун нахъе вачейилан. Гьагъа бакӀалда как балеб бакӀалда хванила гъов. Гьанже цинги гъов вукъизе ккеларищха, пуланав чи хванайин абидал, гӀадамаз абуланила гьадав гьекъулдухъанищинан, дозда лъалароанила гъов берцинав хвела жив хун вукӀин. Мункараталда чи вукӀиялда дица гӀайиб гьабуларо, ще, инсан Аллагьас авараглъун магӀсумияв ракьалда вижун гьечӀо. Амма мункаратазда разилъи, мункаратаздаса вахъизе хӀаракат бахъунгутӀи, мункаратал жинца рекламировать гьари, жиндаги лъачӀого жив щив абун, паспорталигӀаги балайзе бегьиларищ жинда цӀар щибин абун. Ниж тӀуцаре Дамаскалде щведал цӀализейин абун тӀуцабесеб партия, Советский Союз биххун хадуб, ниж жанире лъугьараб институталъул учителяс цӀеха нижеда дуда цӀар щибинан, фамилия, имя, отчество. Гъосда ккун буго ниж Россиялдасайин абун, цинги абидал, Михаил Сергеев абун батилинан. Нецца абидал гъосда, цинги ГӀали-ХӀажи ибн Юсуф Сайид ХӀусейнов абун, гъос дида абуна мумтазинан, отличный фамилия, имя бугинан. Нилъ балайзе ккелари цо къуялъ щибгӀаги дида цӀар буго. ЩибгӀаги дир кӀудависул цӀар буго. Щибдай гъоб цӀарул магӀна? Щибдай гъол чагӀазул цӀаруда гъуркь букӀана? Гьелъул ревизия гьабизе ккеларищ? Гьеб буго жакъа къуялъ дие, бусурбабазул наслабазе, гӀаммаб куцалъ Дагъистаналъул гӀолохъабазе хасаб куцалъ абизе букӀаралдасан. Нилъеда лъазе ккола нилъ киса рижарал абун. Имамзабазда гьуркьурги гӀарал, гӀалимзабазда гьуркьурги ратарал, умумулги яхӀ-нич-намус къартӀалъул рукӀарал наслаби гьедагӀан учузго рукӀизе ккулищ? ГьедагӀан къиммат гьечӀелъун рукӀизе ккулищ? ГьедагӀан гӀадамал жододаса лъутулел рукӀизе ккулищ? Нилъеца цо кӀиго чи рекламировать гьавун, нилъерго гӀайибалдаса нилъ рахчун тӀубалищ? Доб цо квеша махӀ бугев чияс цо-цо духи тӀаде рещтӀизабулеб киниги, цинги речӀчӀизабулеб киниги, дибирасда хъалиядулги гӀаракъидалги махӀ чӀвачӀого букӀис. Доб махӀ загьирлъичӀого доб букӀинищ? Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀумру хӀинчӀ гӀадин улеб жо буго. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «Ва мал маръу илла ракибу загьри гӀумригьи», чи гьечӀила жиндир гӀумруялъул мугъалда рекӀарав чиясул мисалалда гуруг, гӀала сафарин, сафаралъ жив ине вугев, яфнигьи бил явми ва шагьри, муцӀаздалъунги къуяздалъунги жив сапар жинца къутӀулев вугев, ябиту ва ядхӀа, радал гӀужалъулъе лъугьулев, къаде гӀужалъулъе лъугьулев, кулла явмин ва лайлатин, жиб-жиб сурдукъуялъ, багӀидан гӀани дунья, дуниялалдаса рикӀкӀалъун, къарибан илал къабри, хубалде гӀагарлъун. Рес гьечӀо кинавго чиясе лахӀдуялъуве лъугьинчӀого. Амма инсан жив хула жив жинда даимаб жуялда, даимаб жуялда. Гьелъ Аллагьас инсан хира гьавун вуго сундалъун, кӀиго жоялдалъун, диналдалъунги гӀакълуялдалъунги. Диналъулги нилъеца кӀвар гьабичӀеб заманиялъ, гӀакълуги нилъеца батӀа-батӀиял жалаз жиб хвезабураб заманиялъ, кинаб инсанасул къимат букӀизе бугеб? Абу-Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда цӀехолеб буго: «Гьал шарибтал хамра фил жагьилия?» Исламалде вачӀизегӀан дуца гӀаракъи гьекъанищин абун. Гъос абула: «АгӀузу биллагь, Аллагь цӀунагийила гьелдасанин», – абун. Гъосда вихьула цо къуялъ гӀаракъи гьекъарав чи гӀодове тӀерщан, ай хӀайванияб гӀумруялда. Гьелъ абула гъос: «АгӀузу биллагь, жинца гьеб гьекъечӀила». Щайин цӀехедал гъос абула: «Кунту асуну гӀирди», жинца жиндирго почёт къад цӀунулев вукӀанила, «ва ахӀфазу муруати», жинца жиндирго муруат, гьебги къад, гӀаданлъи, цинги жиндирго рацӀцӀалъи жинца цӀунулев вукӀанилан. ГӀаракъи гьекъарав чи жив вугила жинца гьеб кинабго хвезабулевлъун абун. Цинги гьеб щведал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀиго нухалъ: «Саддакъа Абу Бакр, саддакъа Абу Бакр, радияллагьу гӀанхуяс битӀараб бицанин», – абун. Гьеб буго тариху Димешкъалда хъвалелдасан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулеб жо жакъа къуялъ цӀияб сон букӀа, цогидаб жо букӀа, анбиязул диналдеги, анбиязул гӀакълуялдеги данде ккараб бугищ гьечӀищин абун. ГӀиса гӀалайгьиссалам тӀаде вахъизавун вукӀарани, цинги цӀияб соналъ бугеб цо кампаниялда гьоркьове дов вачӀулинги абун букӀараванани, гьев ГӀиса гӀалайгьиссалам разилъулеб куцалъ рукӀизе ругищ ГӀиса гӀалайгьиссаламасде гӀунтӀи гьабулел гӀадамал? Гьединанго цинги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде гӀунтӀи гьабулев чи, жиндир цӀар МухӀаммад, АхӀмад бугев. Ва цогидаб аварагасул цӀарал гӀемерал ругел МустӀафа абун букӀа, цогидаб букӀа. Гьел гӀадамал авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагь чӀагоги гьавун жодода гьоркьов вачӀулев вукӀаравани, жал ругищ балайзе ккола гьеб къуялъ, гьеб сурдуялъ, жал гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀаде вачӀизе мустахӀикъаб куцалъ? Гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъее гӀоло жинца гӀемер гъин барччарав. Гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дуниял тунулаго, асхӀабзабазде васият гьабун тарав, нилъер умумул исламалде ахӀиялдалъун жал хӀайванияб гӀумруялда гӀумру гьабулел рукӀаралха. Гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив уммат, уммат абун кидаго Аллагьасде ахӀделев вукӀарав, кьеха цӀехе суал жив-живас, Мусаде гӀунтӀизарулесги, ГӀиса гӀалайгьиссаламасде гӀунтӀизарулесги, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде гӀунтӀизарулесги, нуж ругищ кинабго бихьулев Аллагь разияллъун? Гьединго нуж ругищ гьел анбиял-русулал Аллагьас ритӀарал, гьел анбиял-русулал Аллагьас нилъеда гьоркьор гьарун рукӀарал анани жакъа чӀаго, гьел нилъедаса разилъулеллъун ругищин абун гьеб къуялъ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола бусурбабазул тарих жиб лъураб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабураб къуялдаса нахъ. Гьижра щиб жо кколеб? Гьижра ккола цо жо те. Маккаялдаса Мадинаялде аварагас гьижра гьабичӀо жинца бакӀ хисун, место хисун. Жинца гьижра гьабуна дин цӀунун. Дин цӀунун гьабуна сундасан? Къурайшазул мушрикуназул тӀабигӀаталдасанги, гӀамалалдасанги, мунагьалдасанги, цинги гьеб уммат жал чӀухӀулел гьижрияб тарихалдалъун жал лъугьине бегьилищ, добго жагьилияб заманаялъ рукӀарал къурайшазул, мушрикуназул тӀабигӀат-гӀамал жодоца хӀалтӀизабулеллъун. Гьединго бусурбаби гурезда цӀеханани, Муса гӀалайгьиссалам вукьулин абулел, ГӀиса гӀалайгьиссалам вукьулин абулел. Ругищ? Гьединго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукьулин абулелги, гьеб къуялъ гьел анбиял-русулал ракьалде ритӀарав Аллагь разияб куцалъ жал хьвадулелъул. Гьанже нилъ балагьила, щибха букӀулеб? Нуеца халабе чан гӀурччинлъи къутӀулеб, чан цӀаял ккулеб. Нилъеда бихьана цо чанго сунат цебе открытие абун цо цингиха. Жо рагьулаго, гьекъа кваналел гӀадамазухъа биччараб доб ракетайищ, доб щиб, доб мукърукьги речӀчӀун, цӀаги ккун, Хромая лошадь абулеб бакӀалда 156 чи хве. Гьединанго 78 чи ругъун щварав больницалде вачизе кке. Гьединго нуеца халабе гьеб сурдуялъ къасе чан чи мехтулев. Гьев мехтарав чияс чан чӀужу юхун хвезаюлей. Интернеталда гьел киналго хъвану. Фуланаб Новый годалъ гьекъарав чияс дубинкаги бусун юхун хвезаюнила чӀужу. Фуланас фуланаб гьабунин абун, щай гьекъарав чи ккула гӀакълу гьечӀев чи. Гьекъарав чи ккула жиндихъго контроль гьечӀев чи. Америкаялда гъуркьараб векалъул ахиралда интернеталда хъвалеб буго, цо суналъ 40 миллиард, 41 миллиард гӀадинасеб прибыль щванила водкадасан. Убытка хӀукуматалъе кканила 121 миллиард. Щиб абун? Дов гьекъарав чияс танкаби гъурун, дов гьекъарав чияс аварияби гьарун, дов гьекъарав чи хӀалтӀуде вачӀичӀого, дов гьекъарав чияс пуланаб преступление гьабун, дов гьекъарав чияс пуланаб гьабун. Нуеца халабе гьекъедал инсанасдаги гъайру мумаййиз абулеб, чуруклъиялдаса, бацӀцӀалъиялдаса батӀалъи гьабулареб лъимадаги гьоркьоб щиб батӀалъи буго? Нижеда рекӀедаса ола руцуяв мунал чураги хунарав, гьекъезеги гьекъун дунго лъугьана гъов гаргадиз. Дунго лъугьана гъов гаргадиз. Гьанже цинги диеги гъосдаса ине къварагӀун буго, дидаса кӀуде вугев. Цо заманаялъ байбихьана чол-чол-чол амун цо лъел гьаракь рагӀизе. ВахӀин кканайда магӀарухъ гунгаздасан чвахулеб жо букӀулин, цӀадги балеб гьечӀин, цонигияз тӀухъде цогидазул тӀун чуруклъида тӀаде бачӀине бугоилан. Хал гьабидал цинги дида аскӀо эхетарав саламатав гӀарав чи чакмаязе жаниве кӀвашулеб чвал-чвали букӀун буго. Дун гьечана гьеб жоялдаса. Дун гьечанах. Нилъ гьанже гьеб жоялде лъица тӀамулуге, гӀакълуялъищ тӀамулугел? Анбиял-русулаз гьабейин абулебищ буго? Гьединанго Аллагьас нилъеда гьеб амруйищ гьабулеб буго? Ще нилъеца нилъ гьеб даражаялде ккезарулеб? Чанцинги гьаклъарал компаниябаз анаша бухӀизе бугеб гьел сардабаз? Чамаз таблеткаби гьекъезе гьечӀеб? Чамаз гъо снюсищхо, цо цӀия бахъарабги рагӀулаго, цӀия-цӀия букӀула гьанже дов мода гӀадинан, гъо бухӀулеб, гьекъулеб жо. Спайсал чан хӀалтӀизаризе гьечӀел? Гьединанго чан чи ккезе гьечӀев авариялде, гьединанго чан чияс зина гьабизе гьечӀеб? Гьеб зинадулъа лъугьарал лъимал обществоялде рачӀараб махалъ, гьел лъималазул щиб къисмат букӀизе бугеб, гьел лъималаз щиб гӀуцӀизе бугеб, чан гьел сардабаз изнасилованияби рукӀуларел, чан гьел сардабаз буцӀцӀи гӀадада хвезабулареб. Нуеца халабе, метер а нуж Махачкалалде балагьизе, чанго домал руго, домалда цебе чанго чи вугев домалъул, домалда къватӀиб, жанире улеб бакӀалда къватӀиб, кисине бугеб салфетка бугони, щиб бугониги чурукаб жанибе рехизе урну гьечӀеб. Урну гьечӀеб. Гьанже гьеб сурдуялъ чангияс гурдуниса ракета биччазе буго, 5000 кьураб, 10 000 кьураб, лъималаздаса гӀисинал чанги умумулги рукӀизе ру. Уйищха нилъер тӀукӀалъ гӀарац хвезабизе бакӀ гьечӀеб? Уйищ нилъер нухазде киса-кибего асфальтал тӀун ругел? Уйищ нилъеца гьекъулеб лъим бацӀалдаса бацӀцӀадаб бугеб? Уйищ нилъер домазда сверухъ тӀудузул ахал ругел? Гьел тӀудузул ахал гӀезариги гьеб гӀарцухъ. Нилъецаго гьекъулеб лъин бацӀцӀадаб гьекъеги. Чанго азарго чи вугеб домалда цебе урнулъеги. Гьеб гьечӀищ нилъее Аллагьасулъ рагъ балев вукӀарав Намруз гӀадин зудуре жал речӀчӀулев вукӀарав, гьев гӀадин лъугьинчӀого, гьеб зудубе гьеб кьвагьун исраф гьабичӀого, нилъеца руххел загьир гьабизе Аллагь разилъулеб куцалъги, ГӀиса гӀалайгьиссалам разилъулеб куцалъги, Муса гӀалайгьиссалам разилъулеб куцалъги, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам разилъулеб куцалъги. Гьелъ интернеталда хъвалеб бу жиб-жиб къуялъ Россиялда хулев чи ккулила общий населениялъул халабун, хулев чи ккулила 6000 гӀадинасев чи. Амма 1 январалъ хулев чи ккулила 9000 чи, 3000 чи хулев. Гьебха статистика халабун лъалеб, лъаларел гъо кӀиго-лъабго нуха цӀикӀкӀулел гӀадатги букӀулев. Гьанже цо самолеталъул щиб букӀани жуги ккун, гьадаб самолеталъул цо 20 чи хванани, нилъеца дуниял цӀураб траур гьабула. Жиги-жуги гӀемераб садакъа къулгьу дол хваразул лъималазе битӀула. Нуеца халабе, нилъедаги ахӀмакъзабаздаги гьоркьоб батӀалъи бугищ? Гьанибехун бугеб, 50–150 чи хведа магӀу гьабулеб буго, гьаб рахъалда бугел 3000, 4000 чи, 5000 чи хве бихьулеб гьечӀо. Бихьулеб гьечӀо. Гьел диналда жаниб бищун къимматав чи инсан ккула. Гьел диналъ гьукъараб ккула кинабниги анбиял-русулазухъе рещтӀараб дина чи чӀвай. Чи чӀвай гьукъараб ккула. Жакъа къуялъ нилъецаго нилъго чӀвалел ругелищ? Биччана гьас ракета, ана дов цуясул гьурубеха. РинагӀан херги бакӀарун вукӀарав ав мискин чи, факъир, бухӀун досул гьурги хутӀана. Дов цуясул минаялде ана. Гъов цуясул рукъубе жаниб бачӀана, асда доб регулировать гьабизе кӀоларелъидал кьун балайзабураб дохъ. Амма салафу-салихӀуназул заманиялъ аскар битӀулеб бугониги багъизе, хулафаз, хулафау рашидуназ васият гьабулеб букӀараб ккула: «Вере, нужеца къасе гьужум гьабуге тӀаде, ще, къасе гьужум гьабуге, гьеб бакӀалъул руччабиги лъималги хӀинкъичӀого рукӀиз». ХӀинкъичӀого рукӀиз. Гьединан цӀунана диналъ инсаният, нуеца халабе, нилъгун рагъуда вугев чиясдехун рагъ гьабуге къасе тӀаде кӀанцӀун, досул мина-ватаналда, дола гӀисинал лъималги руччабиги хӀинкъичӀого рукӀиз. Жакъа нилъеца щиб гьабулеб? Киб нилъер дин? Дин дица абула, дин загьирлъули нилъер гъодинаб бакӀала. Суждаялда нилъ чӀун вугониги щиб бугеб, ахиралда пухъинги абун гъочияс кӀудияб махӀцел лъагӀалида жаниб цо чанго нух гьабулев вугев заманилъ. Гъолъул пайда щиб бугеб гъолъухъ? Гьебищ нилъеда диналъ малъулев вугев? Нуеца халабе жиб-жиб шагьаралда чан машгит гьечӀеб? Гьеб жиб-жиб шагьаралда ругел машгитахъ рузман къуялъ гьабулебщинаб вагӀза гьеб гӀундунбе жанибе уларищ? Гьеб уларищ гӀундунбе жанибе? ГьедагӀан хун гӀадамал рукӀине бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ интернеталда хъвалеб бу, гӀемерисев чи хулев заман ккулила 1 январалдаса, гьеб Новый годалдаса 17-абли январалде щвезегӀан. Гьекъулел, гьекъулел кьабулев вугев заманха. Гьединго 1 маялъги, гьединанго 9 маялъги, 8-абилеб марталъги, гурищха, гьеб заман бугила гӀадамал массовый куцалъ хулев заман, массовый куцалъ хулев заман. Нуеца халабе гьанже, лъимер гьабураб махалъги гьекъулданав, щиб абулев вуго, вас чурулев вуго. Чанго чи вуго магӀарухъ вас чурулаго гӀуру рагӀалда, гъафуллъизеги гъафуллъун кӀудияв вас, гӀурулъеги лъун гӀуруца арухъ. Эмен дова гьекъулдулев вукӀун компаниягун. Гьединанго хъизан гьабулавги гьекъулданав. Фундамент вас гьавураб махалъ, Аллагьасе шукру-рецц гьабизе кколеб бакӀалда наслу кьуна дие кьурав Аллагьасе рецц буго Аллагь. Шукруялъул сужда, шукруялъул как базе кколеб бакӀалда гьекъулдана. Яги наркоманал ракӀарун теркӀана гъозул къагӀидаялъха, гурищ вугеб? Хадубехун хъизан гьабулеб заманиялъ гъодинанго байбихьана рукъ гӀуцӀизе. Гъодинанго жиб-жиб лъагӀел бачӀулевщинахъе, жиб-жиб лъагӀелгун дандчӀвана гъодинан. Аварагас нилъедаги малъун букӀун бугеб хӀала дугӀа, жиб-жиб къуялъул бакъанида гьабулеб, къасе сордо тӀаде бачӀулаго радал гӀужалда гьабулеб: БетӀалла, дуца дие гьаб къу лъикӀаблъун гьабе, Аллагь, баракат бугеблъун гьабе, Аллагь, муназа цӀунулевлъун гьаве, Аллагь, дун дуда гӀагарлъулевлъун гьаве, Аллагь, гьеб буго нилъеда малъулеб. Амма гьабулеб гӀамал чанги бусурбабазул наслабазул гӀаксалда. Гьанже гъоб цере гъол мукъаддима, предисловиябазда гъобщинаб чуриги хӀан, рухӀ бахъулъ щиб гъосул букӀизе букӀеб? РухӀ бахъулъ хӀусну хатимат гъосул букӀизе бугищ? ГьечӀеблъидалха. Берцинаб рухӀ бахъи гъосул букӀизе бугищ? ГьечӀеблъидал. Гьелъ инсанасда лъазе ккола жив гьаб дуниялалъул рукъуве букьа-букьараб гьабизе витӀун гьечӀевлъи. ГӀалимзабазухъе гӀелмуги кьун гьечӀо букьу-букьухъе афера хӀалтӀизабизе. Бечедал чагӀазухъе бечелъи кьун гьечӀо, хазяин баре абун букьа-букьарал баралги гӀуцӀун кеп кьабизе. Къуваталъул бетӀергьанасухъе къуватги кьун гьечӀо, я сильный абун цеве ватанщинав чи маччилавизе. Гьеб ккола нигӀмат, нилъеца шукру гьабунани Аллагьас нилъ кӀудуги гьаризе ругел. Гьеб ккола никъмат, балагь, нилъеца Аллагьасе шукру гьабичӀони, Аллагьас нилъее дуниялалъул рукъубги гӀазаб чӀамизабизе бугеб, ахираталъул рукъубги гӀазаб чӀамизабизе бугеб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьанже нилъеца щиб гьабилеб? Нилъеца нилъеда тӀадаб халкъалъухъе щвезабуна. Нилъее хутӀараб ккола цохӀо Сурату ШугӀаралъул 169-абилеб аяталда Аллагьас рехсулеб бугеб ЛутӀ гӀалайгьиссаламас гьабураб дугӀа, къавм жиндихъ гӀенеккичӀеб заманиялъ: «Рабби, наджжини, дуца дун хвасар гьавейила, ва агьли, дир агьлуги, мимма ягӀмалун, жодоца гьабулеб гӀамалалдасан». Ай, БетӀалла, дуца дун, гьединго дир агьлуги, дур ццин бахъи тӀаде рещтӀулеб бугони гьаб къавмалда жиндихъ гӀенеккулареб, дуца дун хвасар гьавейилан. ТӀокӀалъ нилъеца щиб гьабилеб? Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулебги, нилъецаги абун толеб бугеб: «Рабби наджжини ва агьли мимма ягӀмалун», – абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца бицаралда гӀамал гьабизе. Хьул буго, гӀенеккаралги тавба гьабун руссилин. Нилъер мурад гьечӀо цониги чи хвеш хьвади. Нилъер мурад гьечӀо ракьалда фитна букӀи. Нилъер мурад гьечӀо чи инжитлъи. Нилъер мурад буго, нилъ ракьалде Аллагьас гӀадада ритӀун гьечӀел рукӀи халабун, нилъ анбиял-русулазул мангьаж нухалда ине. Нилъеца жиб-жиб къуйл какида Аллагьасда гьарулеб: «Игьдина ссиратал мустакъим». БетӀалла, дуца ниж битӀараб нухалде тӀуритӀе. «Сираталлазина ангӀамта гӀалайгьим», дуца нигӀматал кьурал чагӀазул нухалде, гьел анбиял-русулал. МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва гьединанго ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьединанго Муса гӀалайгьиссалам, цогидал анбиял-русулал. Аллагьас нилъ гьеб нухалда даимги гьареги, гьеб нухалда чӀезе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, рагӀулел гӀундулги кьеги, гӀамал гьабизе лугбиги кьеги, гьединго бичӀчӀизе ракӀги кьун Аллагьас кинабниги махлукъат битӀараб нухалдеги тӀубитӀаги, нилъеца нилъер тема гьаниб толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.